Само тоа е од дивното свињето. Мислам дека дивното многу долга длака. Јесте, видиш. Така. Е, ти си што полов, знаеш. Ти си стручњак. Ту има длаки, се види. Ево их. Ево и длаки. Од диво. Од диво ли тоа? Да. Значи тоа е дива свиња. Да, да. Од чега? Од диво, диво. Дива свиња. Ха? Од диво свиња. Од диво свиња. Не може да буде во домаќе никој. Па не може тоа. А веќе се осеќа веќе да смрди. Осеќа, да. Се више, више тоа се. Ове мушите од на топло време. Се тоа утиче на ове... Се зарази, значи тоа. Па кому шакали толку да ископи? Глад. А? Глад. Глад. На сети мирис и он мора да ради. На страшно што се сави, све више више се осеќа тај мирис. Тоа е проблем. Тоа што све више више чим се крене, све више више тоа се ископа, тоа мора да буде, не знам. Плитко е копано, а? Плитко, плитко, да, тоа сигурно. Тоа, мене не ми нудно да е тоа плитко. Не знам што е место стручњаци. А најболе тоа. А? Требало би они да се запитају. Виш колко смрди. Па смрди, да, ја види ти сами. Значи, тоа стварно треба неко да се приупита шта е ту урадено. Значи, ту се иде у село, се тоа... Стварно не знаш што... Ту кад би кранула вода овако... Па све, па ту се вода ишла ранее. И та вода све где иде у село. Ту из на село има и луѓи кои, бунари кои дан данас користе. Тоа се биће загадено. Тоа значи, нема друго шта да буде. Но само ширење заразе. Што да се спречи, зараза се шири. Не валја работа, кажа ли? Не валја никако. Никако валја још нигде да е свиња заражена од тоа епидемија, ле тоа ни. Домаќа? Домаќа нема, значи. Па не, не, домаќа нема. Нема домаќа, сигурно. А долазе ли ту дивље свиња? Па долазе, сигурно долазе, значи тоа без далека долазе, да. Па има ту оближња шума, значи диве свиња има, сигурно. Е сад тоа... Оно зато и проглашено овај дејо? Па, зато и проглашено, значи тоа да се спречава, уместо да се дозволи хајка да се те свинји степа, они су забранили ову територију да се свинје тепају. Лов је забранен овде дејас. На дивљу свинју? Да. А што? Тоа је неко исто што кажете мало присто, тоа неко треба да се пита. Зашто је забранен? Уместо да се ангажува да се... Па тоа би била добра одбрана. Уместо да се тоа... Искорени да их нема, да не би дошло тоа зараза до трепито на свиње, меѓутоа сад долази. Разумем. Још увек нема, али надамо се да неќе бити. А ово е добро место, сунчано. Место е одлично ту. Виногради, кажа, су били некад. Било е ту, били су виногради, тоа све, тоа се обредива на таа земја. Тоа е и кукуруз, и жито, свега е ту било. Сад је дошло време да... Каже, најбојша да вам је село било мало ниже ту. А да, ту доле, да, да. Доле има и... Црква ту постои ранее што е било и на све. Има макета, тој е направлен да се стаје. Штета го, како? Тој е неки 200 метара ту испод нас. Значи тоа не е било. Каже, најбојше да су шакали се лазили доле до пута. Па си лазе, си лазе. Доле си лазе, нема шта причам. Значи доле глад, што мало прикрем. Глад, да. Нема шта да једе, оно мора да се лази у село. Јесте. Јесте.